لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المرأة الصالحة خير من ألف رجل غير صالح، وأيما امرأة خدمت زوجها سبعة أيام أغلق عنها سبعة أبواب النار، وفتحت لها ثمانية أبواب الجنة، تدخل من أيها شاءت بغير حساب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadis yang telah diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, menceritakan tentang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pada ketika Ali bin Abi Thalib beserta istrinya Fatimatuz Zahra menengok junjungan kita Rasul pada saat bertemu Rasulullah dalam keadaan menangis. Jadi pembicaraan kita masalah afdalun nas kita tinggalkan dulu, kita masuk membicarakan sedikit tentang oleh-oleh Rasulullah di ketika Isra dan Mi'raj, tabarruk dengan bulan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka-bukakan kepada kita dada kita dapat ilmu, pengetahuan, taufik dan hidayah, dan kita dapat mengamalakan. Amin. Amal ibadah yang kita kerjakan mudah-mudahan diterima, dosa dan kesalahan yang menumpuk mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Lalu pada ketika itu Sayyidina Ali berkata, saat aku dan istriku Fatimah menengok junjungan kita Rasul, artinya mertua, sapupu sakali diulah mintuha, anak kamanakan disapupu diulah bini, yaitu Fatimatuz Zahra. Lalu waktu itu kata Sayyidina Ali, kami dapati Rasulullah itu dalam keadaan menangis. Karena banyak hal Rasulullah itu menangis. Lebih-lebih memikirakan nasib umat. Nah, pertanyaannya, pernahkah kita merenung terhadap diri kita, bagaimana pekerjaan kita ini, apakah diridhoi oleh Rasulullah sesuai dengan rel agama kita yang kita anut dan ajaran yang disampaikan Rasul, ataukah Rasulullah itu sedih gara-gara perbuatan kita dan karena kita melanggar terhadap apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah? Ulun sudah contohakan. Lawan anak tentu kita sayang. Sakali lagi, lawan anak tentu kita sayang. Kalau terjadi anak kita itu kesalahan dengan peraturan hukum yang berlaku di negara hukum, sehingga terseretlah anak kita ke dalam penjara, orang tua berani habis-habisan berusaha asal anak keluar dari penjara. Kenapa? Faktornya dua. Pertama malu, yang kedua kesihan dengan anak. Kita saja punya anak, Kalau anak tadi ditangkap dan dikurung urang dalam LP, lembaga pemasyarakatan, sudah kita sedih. Bayangkan Rasulullah. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. Rasulullah tu وهو الأب الشفيق، أي كالأب الشفيق. Tasybih balik, adatut tasybihnya dibuang, adat tasybihnya dibuang. وهو الأب الشفيق، أي وهو كالأب الشفيق. Rasulullah tu seperti mana seorang ayah yang sangat kasih sayang pada anak. Tegakah kita mempunyai anak, kalau anak dibawa orang ke dalam penjara? Tentu sedih. Rasulullah lebih sedih daripada seorang ayah kepada anaknya kalau umatnya ini mengerja kemaksiatan. Gawian marampuk, gawian membunguli orang, pekerjaan zina, memperkosa orang, sama. Zina lawan perkosa itu kan sama. Gawian manyaung hayam, gawian mambuntut. Diri kita sudah kana, diri kita tuh sudah kana. Bayangkan kalau abah nang manangati, abah nang malarang, lebih lagi kasihan. Jadi banyak hal Rasulullah itu menangis memikirkan nasib umat ini. Pertanyaan, pekerjaan kita ini apa mananawaakan Rasulullah, dalam kurung, menggembirakan Rasulullah atau manangisakan dan menyedihkan Rasulullah? Itu kita nilai masing-masing. Nih, nang bakumpul nang kaya ini kada gagampangan gembira Rasulullah. Tapi pulang nang di bawahan sana bapacaran haja. Sampai di sakulahan bapacaran. Padahal sakulah tu bayangkan nang kada sakulah. Pergaulan bebas jadi. Pulang dari sakulah jam 2 saparapat sampai jam 3. Kabila juhur? Sakulah itu apakah untuk melestarikan syiar dan melestarikan syariat Islam atau justru meruntuh, meluntur, merusak syariat Islam? Itu aja. Sebelum sakulah begitu waktu johor sampai johor inya. Baya pak sakulah harus satangah 3 bulik sakulah aja hanyar. Balum lagi makan. Kabila johor? Ya tu umat Islam badiam haja. Ini beramar ma'ruf nahi mung. Nang bagus banar tu anak jangan disakulahakan ke situ. Selesai ya. Ini tasarah haja dangar. Mun kakarasan, ya kakarasan. Kaitu pang sudah. Cukup aja kalau sakulah nintu mulai jam 8, kemudian kira-kira saparapat jam johor bulikan sadang ja. Maamalakan nang ada, nah kaya kita nih, babacaan aja imbah magrib, bawirid ala kadarnya, langsung ceramah aja. Kabila maamalakan ilmu tu kabila? Ilmu tidak bermanfaat terkecuali diamalakan. Amal pun tidak ada artinya kalau tanpa ilmu. Jadi keduanya ini penting. Jadi kita alhamdulillah sebelum kita babacaan lebih dulu kita beramal alham. Nah, permohonan kita lawan Allah mudahan diterima itu aja. Mun masuk surga tuh kalau kakarasan doa nintu nah permohonan minta diterima aja selesai am sudah. Amal tuh supaya diterima. Dosa supaya diampuni. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم. Masuk surga kada pantas, dibuat neraka kada tahan. Dimapa nenek? Masuk surga tuh kada pantas, dibuat ka neraka kada tahan. Badimapa permohonan? فهب لي توبة واغفر ذنوبي. Minta ampuni dosa aja. Bila minta ampuni dosa tuh iyam surga ungulai. Pintar banar. Cuma daripada indah bawawani. Nah itu maksudnya halus urutan. Kita kembali. Lalu ujar Sayyidina Ali, kada wani aku, abah mintuhaan menangis kada wani manakuni. Suruh ai bini nih, Timah, oh Timah. Nya urang bahari itu kada ada pang adinda kakanda itu kada ada. Lain kaya kakanakan wahini uma ai liwat papi. Ya kalau itu mami. Mami itu ya makanan kakanakan. Ada ngintu kada mami itu makanan nang tuha. Papi, babi. Babi itu ya nang babelalai itu ya itu. Raja Aa nih. Tahu jua lah jar bah. Lalu aku perintahkan, kata Sayyidina Ali, kepada istriku Fatimah untuk bertanya. Anak kasayangan, bayangkan. Rasulullah baisi anak berapa jumlahnya? Berapa? Anak Rasulullah berapa? Kada tahu, ya Allah. Nah, anak Jus Debelebus pun berapa? Anak Rasulullah aja kada tahu, di mana pendidikan anak kita. Ini nang tuh, kakanak lah nang tuha pulang kutakuni. Hon batunduk sudah, kada mau lagi duduk di muka peraya. Abda Ubis tuh dihafal. Aqidatul Awam. Bahari kami di sakulahan tuh kelas 4 sudah membaca nintu Aqidatul Awam. Maka bila membaca Aqidatul Awam, ujar Ahmad Marzuki, sesuai dengan pengarang syairnya, bertemu dengan Rasulullah murah rajaki. وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بالزين ذا يلقب، أتاه إبراهيم من سرية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. Anak Nabi jumlahnya tujuh. Selain daripada itu, enam dari Khadijatul Kubra, satu dari Mariatul Qibtiyah. Han, anak Nabi aja kada tahu, ya Allah. Sian, sakulah bayarannya bapupuluh ribu sabulan. Iya, nang jar ulun nang diparhatiakan tu, Pak ai, bingkil manusia ni nah, bingkil manusia. Amun bingkil sapida motor tahu sudah di mana tempatnya bingkil manusia, iya pesantren. Pesantren tu bingkil manusia, tempat memperbaiki manusia. Semestinya nang ini nang diperhatiakan masyarakat pendidikan nene. Itu diperhatikan semestinya. Cagar memperbaiki manusia. Berat mendidik manusia nih. Tapi pemerintah kita kayak apa? Memperhatiakan bingkil manusia kah atau memperhatiakan apa, pendidikan umum kah? Coba lihat nih. Kayaknya tuh nah, pinanya kalau sekolahan umum tuh ampun pemerintah, pesantren tuh ampun masyarakat, pinanya. Bujur aja kah? Bujur aja kah? Pesantren tuh pinanya ampun masyarakat, kemudian pendidikan umum kepunyaan pemerintah. Semestinya tuh dibagi dua dananya itu. Kada mau sebahagian aja, kada mau, dibagi dua semestinya. Karena penting manusianya ini, ujar orang sekarang SDM, mencerdaskan manusia di bidang agama. Kayak apa pintarnya manusia, amun imannya kada kuat, ilmunya kada banyak, korupsi. Biar sugih. Bujur aja kah? Orang nang korupsi itu orang miskin, orang susah? Oh, sugih jawabannya lah. Raja Aa nih. Orang korupsi itu orang miskin, orang kaya? Orang kaya. Nah, karena kada beilmu, kada sadar nih. Nah. Sakulah tinggi jadi pejabat, akhirnya kada tahu ini duit siapa. Duit siapa nang dibawa tulak ke situ kamari itu, duit siapa? Motor nang dusur-dusur tuh, nang plat merah tuh, duit siapa ampunnya? Kada paham inya, kada paham. Dusur-dusur. Ai urang manyampaiakan. Kisah sedikit dulu, maambil berkat Sayyidina Umar. Ini kisah bujur. Orang nak bekisah terus. Sayyidina Umar waktu memangku jabatan Amirul Mukminin, punya anak namanya Abdullah. Abdullah menangis lawan Sayyidina Umar minta belikan baju yang baru. Ujar Sayyidina Umar, "Maaf aja nak ai, sabar ai, bulan kaina, abah habis duit kaina, gajihan bulan kaina, insya Allah abah nukarakan." Menangis Abdullah minta tukarakan. Karena di zaman dahulu tuh kada ada pang pasar nang PTP itu, kada ada. Wahini alhamdulillah ada PTP. Apa PTP? Pasar Tungging Plaza. Alham, artinya nang kada tapi baduit, tungging antam ya kalo, pilih, batungging, batungging mamilih. Ada kawan nang di higa, tak cuculnya ke belakang gitu. An Allah Ta'ala, kebaikan Allah Ta'ala, coba lihat. Nang sugih, nang miskin kawa aja nukar baju. 10.000 lima, ya Allah, untung banar. Habis Rinso manapas. Kada katahuan jua imbah bawa bulik ya, kalau ditapas digusuk kada tahu kada orang pada Pasar Tungging menukar. Nah, ini maka baagak pulang, lihat ja baju saurang larang lo kok. Ujar kawan tungging. Arah aja tungging, ih, bagus lagi. Subuh kaina aku batungging jua. Bahira maksudnya, batungging tu bahira. Ujar Sayyidina Umar, sabar nak ai kita sabar, kada sing wiwitan bulan kaina abah berjanji nukarakan. Coba kita bapikir, Amirul Mukminin raja kada sing duitan. Mun wayah ini raja Aa ni banyak baduit. Allahu Akbar. Kada sing duitan pacang nukarakan baju anak jadi raja. Nah, nang kita takunakan ni ada jua kah wayah ini tu urang bapangkat nang kada sing duitan nang kaya itu? Maka raja ni, raja Aa ni, Aa ni lain. Manangis Abdullah, kada tahan jua kasayangan lawan anak. Pikir punya pikir, ah, ambil aja dahulu gajian bulan depan, badahulu, kaina sampai bulan depan kada usah diambil lagi, bayar badahulu, ambil badahulu. Sampai ka kas negara Baitul Mal, siapa nang memangku jabatan khazin, bendaharawannya? Bendaharawan. Tahu lo bendaharawan? Biru napa jar? Biru keuangan kah? Kada nang biru kapala, kapala biru, kapala subak. Ya Allah. Kapala biru, kapala subak. Ya Allah. Kada gagampangan kapala biru lawan kapala subak. Bakas tahangkup. Tapi urang ada singkatannya, kadanya kapala subak nang tahangkup tu kada. Aku nerima ulah-ulah nintu. Nang alim tu waktu tu siapa? Nang memangku jabatan khazinnya, yaitu adalah Muadz bin Jabal. Muadz bin Jabal ini, bayangkan sampian bahwa Muadz bin Jabal adalah satu-satunya sahabat yang pertama kali diutus dapat SK dari Rasulullah untuk berdakwah ke negeri Yaman. Muadz. Tidak Abu Bakar, tidak sahabat yang empat, tapi Muaz diperintahkan berdakwah ke negeri Yaman. Betapa menggunung dan melautnya ilmu Muaz. Nang ini jadi bendaharawannya. Datang Sayyidina Umar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Selamat datang Amirul Mukminin, apa kabar?" "Begini, ini anak saya bernama Abdullah minta belikan baju yang baru, kebetulan uang saya nggak ada. Pikir punya pikir, gajian bulan depan akan saya ambil. Sampai bulan depan saya tidak usah diberi gaji lagi." Apa jawab Muaz bin Jabal? "Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, ini kepunyaan rakyat, bukan kepunyaan saya. Saya tidak sembarangan untuk mengeluarkan uang ini. Ini kas negara. Bukan saya punya, saya diamanahi." "Tapi maaf, Umar bin Khattab, saya bisa mengeluarkan gaji Anda bulan depan sekarang dengan catatan Anda harus mendatangkan dua orang jaminan. Dan dua orang itu akan menjamin Umar bin Khattab bulan depan pasti hidup. Selama Umar bin Khattab tidak ada jaminan dua orang laki-laki yang menjamin Umar bin Khattab pasti hidup bulan depan, selamat tinggal. Saya tidak akan mengeluarkan. Ini amanah dari rakyat." Siapa itu? Muaz. Bayangkan kalau sekarang. Napang? Nak dimutasi nah? Nak kupindah ka kampung ah? Ini napang teh pimpinan. Coba. Apa yang terjadi setelah Muaz dengan berkata jujur di depan Umar bin Khattab? Umar langsung menangis. Nak, mari kita pulang. Tidak ada orang, anakku, yang menjamin bulan depan ayah pasti hidup. Sabar, anakku. Betapa mudahnya menangisakan orang yang kejam, orang yang kasar, orang yang berani. Sebentar waktu bisa menangis karena orangnya alim. Coba mun sekarang. Itu cerita, itu kisah dahulu. Sekarang jawab masing-masing, lihat masing-masing, perilaku masing-masing. 10 batang batindih jar urang Halabiu, bilungka jua nang ramaknya. Bujur aja kah? Nyaringi sedikit, bujur aja kah? Sedikit lagi nyaringi, bujur aja kah? Ambungan kakanakan nih. Kembali kisah. Lalu Fatimah bertanya, "Ayah, kenapa sampian jadi menangis?" Anak kesayangan betakun, pasti dijawab. Siapa nang kada sayang lawan anak? Anak baisi tujuh. Anam matian barataan, saikung Fatimah ni aja hidup, napa tia sayang banar. Nak, ayah jadi manangis, ra'aitun nisaa lailatan usriya bi ilas sama fi syiddati adzabin, fadzakartu sya'nahunna wa bakaitu. Abah jadi manangis, anakku. Abah di ketika diperkenankan masuk waktu Isra Mi'raj ke dalam neraka. Abah melihat perempuan-perempuan dalam neraka. Mereka mendapat siksaan yang bersangatan. Rasa lilihatan abah, nak ai. Perempuan-perempuan dalam neraka dari umatku tu abah kada kawa malupakan. Rasa lilihatan abah, nak ai. Walaupun abah tidak lagi melihat, tapi abah kada kawa melupakan rasa di mata-mata bebinian nang dalam siksaan tu. Fatimah bertanya, "Abah, apa garang nang pian lihat bebinian tu nang kaya apa supaya ulun salamat, Abah? Nang apa garang? Pekerjaannya apa? Siksaannya no apa? Pekerjaannya di dunia apa? Supaya ulun jangan sampai terjadi apa nang pian lihat." Lihat, anak Rasulullah. Siksaan apa nang pian lihat, satu. Yang kedua, pekerjaan apa yang kesalahannya di waktu di dunia. Nang ketiga, supaya ulun kada kaya nang pian lihat. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan min sya'riha wa yughli dimaghu ra'siha. Abah malihat, nak ai, bibinian tu digantung di rambut. Nya bibinian tu panjang kalo rambut. Buka di dalam kitab Abi Jamrah. Babinian itu menggunting rambut hukumnya adalah haram. Potongan kaya lalaki bagunting balis haram. Sekadar menyampaiakan aja. Ngini bibinian uma laki pina bapangalaman. Bini nang kaya mudil lalaki potongan. Haram lo. Kenapa julak ikam maka handap banar rambut baset? Nyaman mandi, guru ai, jar. Oh, iya. Nyaman mandi, jar. Karena ulun, guru, imbah kawin pang, jadi tangali sedikit mempanjang. Oh, iya. Nang di bawah pang jua panjang kah handap kah? Jadi ujarnya jadi kaya itu, guru, tapaksa ai ulun handap rambut balis, guru ai, jar. Han. Nyamannya bajukung kuin, saban subuh manukui lukah. Nyamannya imbah kawin, saban subuh rambutnya bakah. Raja aa nih. Buka dalam kitab Abi Jamrah, haram. Mun ada dalil tu bakal karas jua, tasarah pian nih. Tasarah aja, menyampaiakan aja. Apa kesalahannya? Perempuan itu rambutnya digantung, di bawahnya dicucul lawan api neraka. Wah. Ya Allah. Ini bebinian ini. Wih, imung lalakian. Tapi bini saurang. Tapi anak saurang. Unggut-unggut di majelis taklim, anak kaya urang kafir potongan. Bah, jar. Kaya urang nak lah, tapi dalam hati, "Ya Allah, kusarahkan ini anak, ya Allah, berikan taufik dan hidayah." Main luar dalam, bawah atas main. Rami bawah atas. Bibir bertemu bibir, mata bertemu mata. Semakin rapat, nah, iyam tuh. Apa kesalahannya? Supaya ulun jangan kaya itu, Rasulullah, abah ai, napa garang kesalahannya? Fakanat ammal mu'allaqatu bi sya'riha fakanat la taktumu sya'raha minar rijal. Adapun perempuan yang kapalanya, rambutnya digantung, dicucul di bawahnya dengan api neraka. Si babinian itu turun pada rumah kada manudungi kapalanya dengan tutup kapala. Turun pada rumah si bibini itu kada manutupi rambutnya. Manjambrak kaya burung marak. Nah, jadi kita kaya itu aja sudah buhannya. Bila kita malihat itu ada bibinian tuh kada sing sarudungan, manjambrak rambut. Oh, kada apa-apa, tenang aja. Inilah orang yang tahan-tahan nanti rambutnya digantung, dicucul awaknya lawan api neraka. Mereka-mereka inilah orang nang tahan-tahan di akhirat nanti. Kada apa-apa, tenang aja, urang tahan. Bulik pulang ka rumah pamikiran kita, nangis batin. Merusak Rasulullah, merusak ajaran Rasulullah, bini anak, ya Allah. Maka itu kita sangat pesimis melihat peraturan Kabupaten Banjar yang disebutkan Serambi Makkah, bahwa perempuan-perempuan yang bekerja di kantor dengan langkah pertama diwajibkan dan diinstruksikan oleh bupati wajib menutup kepala pakai jilbab. Percontohan, bupatinya mau mengaji, bupatinya mau hadir ke majelis taklim. Ini napa kada mau hadir? Amun instruksi dari atas, ya, bilanya mulai pusat bagarak, nang di bawah, alhamdulillah, mau bagarak jua. Kan pusat tu bagarak, nang di bawah bagarak jua. Maksudnya tu urang atasan. Nah. Satu sudah. Jadi mun tahan aja lah, adik-adik, putri, remaja putri, ibu-ibu, para pejabat, petani, nelayan, pedagang, ayu haja situ rambut buka. Tapi jangan manantang, itu pasti terjadi di hari kiamat, kaina sedalam naraka digantung rambut, dicucul di bawahnya api naraka. Ya Allah, kaya apa digantung rambut? Kadanya nyaman di rambut digantung. Tabarubut ih kapala. Ini iman. Ini Rasulullah yang melihat. Satu. Yang kedua, wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha qad ukhrijat yaduha, qad akhrajat yaduha min dhahriha, wal qatiranu yusabbu fi halqiha. Nang kadua, nak ai, abah malihat si bibini itu ilatnya diulurakan. Nih, ilat, kalau orang kampung nyambat lidah nih, ilat dijulur, dijulurakan, ditarik, digantung. Tangannya digantung, ilatnya nih ditarik urang, digantung jua, ditalii urang. Umai, lumayannya ini. Lalu ilatnya nang digantung tadi, lidahnya tadi digantung, tentu lidahnya berbuka. Yusabbu min fi halqiha qatiran. Lalu diruaki, dengan air panas sampai kepanasan air, tambaga dimasukakan ke sika air tuh hancur, dimasukakan ke lidahnya, ke muntungnya itu. Banyu panas dikubuyuran. Manangis Rasulullah mengisahkan ini, bayangkan. Apa kesalahannya? Ammal mu'allaqatu bilisaniha fakanat tu'dhi zaujaha bilisaniha. Urang itu katuju bamamai lawan laki. Awan. Katuju bamamai lawan laki. Ke. Katuju bamamai, nang kada karuan tuh dibamamai ja lawan laki. Ini jangan situ kamari aja, macam itu aja nang diayuk ke situ kamari, muar banar nya kutatak saku, ujar. Handak manatak anggitnya laki. Ujar nang laki, mun ikam manatak pas ikam kada barajaki lagi. Oh. Nah, lalu kasaimbangan kaya ini, Pak lah. Kasian bibinian tahantak banar, ya Allah. Supaya kita nini di rumah tangga, usahakan jaga jangan sampai bini kita bamamai lawan kita. Nah, iyam nih. Ngini kada, saurang jua minta mamai. Guring bangun malandau, malam bagadang. Jam 8 duduk di warung sampai juhur kada sing sambahyangan. Di kantungku pun putih itung tarus. Jadi lalu bamamai ya nang bini. Jadi nang bini, ikam maungkusi aku nang haram. Bausaha kada, anak halu-halusan, nang dalam parut 3 bulan. Nah, itu ngarannya pekerjaan kita minta mamai bini. Si bibininya pulang pamamaian. Si nang laki katuju minta mamai. Nah, pas banar ta, mamaian ala mamain. Nah, cukup sampai situ, minggu kaina kita sambung pulang. Wah, himung banar nih.